Di hamu angka dongan, jumpa muse di acara Palambok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Andorang so tajalo hata ni Debata, jumolo ma hita martangiang. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta, dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Ia renungan sadari on dibuat do sian buku Renungan Wasiat, dohot judul Marnampuna jala Gabe Hatiuron. Marojahan ma i sian hata ni Debata di Johannes 12 ayat 20 sahat 36, dohot pangondolhononna sian Johannes 12 ayat 36a, songon on ma didok disi. Binsan di hamu dope panondang i, porsea ma hamu disi, asa gabe anak ni panondang i hamu. Gabe panondang ma ndang di inganan na tiur, alai gabe panondang ma di inganan na holom. Gabe sihirimon ma ndada holan di pamangan. Diingot hamu do ise na mangendehon i? I ma si Glenn Fredly. Dipatomutomu si Glenn Fredly do ende i sian pandohan ni Jesus di buku ni Evangelium, i ma pandohan na paubahon portibi on. Di Evangelium Johannes na tabege sadari on, dipaboa disi uju rap Jesus dohot angka siseanna, dohot angka siihuthon ibana, uju mardalan tu Jerusalem laho marari raya Paska, diajari jala dipasunggulhon Jesus do tu nasida taringot tu ari hamamatena. Ingkon mate do Jesus asa adong ngolu na imbaru. Songon boni na ingkon disuan asa marparbue na godang. Jala tangkas do dipaingot Jesus nasida, asa mangula di bagasan haradeon dohot lambas ni roha. Satongkin nari nama nasida rap. Alani i ingkon porsea jala ihuthonon nasida Jesus. Marhite na porsea di Jesus gabe anak hatiuron ma nasida jala marsinondang ma gabe panondang. Tona na sarupa sahat ma tu hita nuaeng di partingkian on. Di tongatonga ni angka parungkilon dohot hamaolon na di portibi on, ingkon gabe sihirimon hita, songon ende ni Glenn Fredly nangkin. Kristus ro, disumeahon hosana dohot sude ngoluna humongkop hita. Ditobus hita asa gabe anakhonna. Alani cara na dumenggan asa gabe sisean ni Jesus, i ma marhite na manondangkon panondang naung nilehonna i tu hita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, di hataM barita na uli naung hujalo hami, suanhon ma hataMi marurat marparbue di roha, ateate nang pingkirannami. Pargogoi urupi hami, asa tutu situtu mangolu hami songon panondang, songon panjouMi di hami, gabe panondang situtu hami di tongatonga ni ngolu siganup ari. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, asi ma rohaM di bagasan Kristus Jesus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen. Songon i ma hata ni Debata renungan di hita sadari on. Unang lupa angka dongan, like, subscribe, jala bagihon tu angka dongan, ala marhite i na dohot do hita mangurupi ulaon marbarita na uli rap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate, Debata ma mangaramoti. Horas.